Mr. President, dzinanga ndikathe maulidi kuchoka ku Times. Mulamuliro wanu taona mafuta galimoto akuvuta. Taona sabata zisanu zotsogozana mafuta akuvuta anthu kugona kuma filling station. Ndikunena pano mafuta anso amba kuvuta. Taona vuto la sugar anthu kumakhala mizere to extend munthu amene wangofika ku Malawi kumene sakudziwa chikuchitika kudabwa kuti kodi khwimbiri kutani panja pa shop. Taonanso mavuto ena oti sindingathe kuatchula pano funso litalika. Funso langa ndilakuti mukufuna Amalawi akupatseninso 5 years ina, muwabweretsere zina zotani? Amalawi akupatseninso ni 5 years, muwapatsa zifukwa zotani zoti achitire zimenezo? Zikomo. Tafuta mboma Mungu ndikuba ngani yafuta ndikuba ndiko kuuzali chisanzo chimozi mafuta ndiko kama ngani chimozi mafuta watu kufuta kwake mafuta babasi kono kuti tukwalika pano ndiwadziko mpatseni ulemu. Zaka zinayi zonse zine ndakhala ndikulankhula zinthu zokhudzana ndi machitidwe oyipa aboma ili ndi nkhanza zawo ndi kuba kwawo ndi katangale wawo. Iwo analipo vayamba kulankhula lero chaka chachinayi ali vice president ndipo vice president sanasiye akadali vice president tukambiramo. Ndiye ndikunena kuti on matters of principle munthu umaonetsa kuti this thing I am not for it, and because I'm not for it and they want to continue with it, I don't want to be part of it. Zimenezo sadafune akuti ndipitiriza kukhala vice president wa dziko lino koma ndikutsimikizireni Amalawi boma limeneli silili bwino. There is a contradiction within that. Mwachitsanzo iwe ndiwe vice president ukuti ndikadzalowa mboma pano pa uli kutiko kama unifetsa ndokumvani kwambiri. Izi sinzofunika kuti zifotokozeredwe bwino kwa Amalawi chifukwa atiuze kuti ineyo ndanena zakuti nthawi yakuti ndanena zakuti nthawi yakuti anthu yawa samvera anthu yawa ni nkhutukuve. Ndiye sindifunanso kuti ineyo azinena kuti nili gawo limodzi la boma lomweli. Inuyo ine nakhala ndikulankhula ndipo ndikalankhula ndimalankhulaso molimba palibenso wina amene walankhula nthawi zina molimba mmene ndalankhulira inemo kuti paja azinena kuti mwina mutu wanga sugwira bwino chifani matchula ndi mayina omwe. Inuyo vice president mdakhala nawo ifene ndamvera mululankhulana pa program katina adakuwuzani kuti ali ndi mayina ali ndi failo akupatsani adakupatsani failo ya anthu amene auwononga mboma ili asadabweretse koma ikumbo nkhani nanena adati akupatsani patapita nthawi yanji mwina tibwerere tikafunse kuti kodi mayina aja ali kuti nga inuyo safunsa bwanji kuti mayina aja ali kuti ngano lero limene papita kanthawi nthawi imene ijaso mudawafunsanso kuti kodi izi muchitazi ndalama zake muzitenga kuti adanena aliyense Amalawi amamva chifukwa ine ndamveraso kuti aya ena sauti thandizali mDPP momwemo. DPP yakubayo yakalangaleyo inu amuna atu wa dinamize zibwezi dinamize president Kagame lero tufuna tikambirane za kusauka kwa Malawi. Tabweresa topic imene chifukwa cha zimene zikuchitika panopa fana tutha kuona kuti ambiri ife tikupusisidwa kwambiri ndi so-called andale amene akumayenda ku Malawi kuno wanena zinthu khanga tutakunena ndi zinthu zimene afuna kuthandiza Malawi, chimene chili chipongwe chachikulu kwambiri. Chimene tinawuzonja kuti tifune tisafune
Malawi ndi dziko limodzi limene losauka kwambiri pa dziko lonse lapansi. Kwa zaka 61 palibe chimene chasinthikapo ku Malawi. Zimenezo ndi fact, zimenezo ndizoona. Ndiye chimene ndaona ambiri andale amene amapanga kampeni panopa akupitirirabe kwanamiza Malawi kuti Malawi azikhalabe pa umphawi umene akhala nawo kwa zaka 61. Kuli achina Manganya amene ali usi, kuli achina kuli Mai Tipex amene ali Jenansa amene ali president wa DPP. For DPP kuja president simutalika, president ndi Jenansa, Mai Tipex ndiye president wa DPP. Asamaona mizeni zapita mutalika. Then kuli MCP Chakwera mavuto amene mukuwaona panopa. Then kuli ndani kuli PP nawo saumabwera ndi zawo kunamiza anthu. Zipani zonsezi zimene ndazitchulazi cholinga chawo ndikufuna kuti Amalawi azikhalabe osauka. Mukati muonesese fundo zawo zonse zimene akumanena ndi fundo zopangisa Amalawi azikhalabe osauka, imene akhala kusauka for the last 61 years. Iwo amasangalala Amalawi amakhala osauka, amabwera kumakuuzani fundo ngati zenizeni, aya mbuma muli corruption, ine nabweresa chakuti ine kumaona ngati munthu uja ndi wabwino, ngati imene apangira kujimayi kuuza nayenso ndi khuluku lishasha monga amene apangira ndale nawo. Iye alimuoma boma si amaona ngati zinthu akuziziwa pano okanika, then afuna aoneke kuti ngati iye wera mtima. Hinozo kuti temu yake yatani yata. Ndiye panopa chimene akupanga Israeli akuvula zovala zonunkha kuti amakatuluka asamvekenso chifungo, azizani kuti aine koma ndinanena no. Maiko usi chimozimozi zimene alili Chakwera onse ni anthu akuba akanika kuyendesa boma. Ndeno chimene ndena ndifolokoza kuti mwina kumene uzindikira kuti dziko la Malawi tifune tisafune kaya mungaone kuona wina akakuyendesa agambo yabwino iye kumba kumangidwa zinyumba no. Zimenezo si kanthu. Mafigara sanama, data simanama. Malawi ndi dziko losauka. Chifukwa chani lilosauka? Nkhani yagona pa usogoleri. Asogoleri wonse amene akhala kumbuyo kwa zaka 61 amapanga zinthu zimene zimakomera iwo kuti azikhalabe mboma, osati kuti atukule mioyo ya anthu Malawi no. A DPP amapanga zomwezo, MCP anapanga zomwezo, akupanga zomwezo pano. APP apanga zomwezo. Uyu Michael Usi zawo nzimbozimozi. Chimene amapanga ndikuti iwowo ndi zinthu zawo zizakomera. Leno Malawi ndi osauka chifukwa cha zipani ngati zimenezi asogoleri ngati amene wawo. Ndi asogoleri amene samakufunirani zabwino, amafuna inu muzingosauka. Amabwera ngati titi makomedi umanguvina ina munsika ngati afuna kukuthandizani bene ili boza la kunkhuniza. Ndapo apa muone kumvesa chisoni imene ikulili Malawi panopa. Apapa ndiona data kuchoka ku Visual Capitalist amene akufotokoza the 50 poorest countries by GDP per capita in 2025. And momvesa chisoni Malawi pamenepo. Not just pamenepo, koma ili ya position yabwino ndithu. Khanga umphawi ndi imene ife timauziwa. Ndasogolera athu amene tinawo panopa. Ndiye baba mungoona data, fuka data simanama ya unganene maka ya izinto zikuyenda no tione data. What is it saying? Muona kuti zinthu sizili bwino. Ndiye mukati muone apa pali South Sudan. South Sudan kuziwa tonse kuli nkhondo chikhalire limene amuvera nkhondo. Number 3 number 2 kuli Yemen uko chaka ku Saudi Arabia nkhondo. Then apa kuzabwera Burundi kunali nkhondo. Then Central African Republic kuli nkhondo. Mwachisoni apa Malawi ili pa number 5.
ndi kumafunsa kuti kodi ku Malawi unakhalabe nkhondo chitengene ufulu zapeza ta unakhalabe nkhondo koma tikadalipo osauka nanga why timakhalabe osauka pakana pano zifukwa ndi zambiri chifukwa choyambirira the main chifukwa ndi usogoleri basi akhoza umabwera chakwera umanena za Ukraine iluko Malawi iluko azibwera umanena za Elnino za chani za COVID maiko onse akhala kuma mavuto osanasiyana koma usogoleri umaoneka mene munthu kupangira hando dziko lako likakhala pa mavuto limene pamaoneka tu ndi usogoleri. Chakwera si msogoleri ndikukanika zonse zimene akuwapanga pachakwera zaka 5 palibe chimene chathandiza pa Malawi kungozithandiza iye wagula zinyumba South Africa wagula nyumba ku UK ali ndi migodi ku Malawiko which is why pano pasakunenaso za mining. Why? Because iyeyo ndi azinzake they involved ma mining imene momo ndasafuna kuti ma mining ajakhale ku public faiwa akupindulamo. So Chakwera tumwike apo ndikukanika wino pano pa misewu imene ili ndi state of misewu yathu zipatala ndesi tikunena mulibe kana kalikonse Queen Elizabeth Hospital ku Blantyre kwembe kumalo kodikilira azimayi oyembekezera kulibe kumakhanga kuntaya mine ndi Malawi leti the whole Minister of Health pepe chimene akupangapo teno mapita pansi umakapanga claim kuti mutukula Malawi yeta apapa kuti Malawi ili pa number 4 and awasa adiveraso chisoni mwambiri Malawi ili pa number 5 amene pa number 4 apapa kuti pa number 5 koma tikaona data ina Malawi ili pa number 5 kusauka ukuku ndikofuna toka ma choice amene akhati kupanga mbuyo kumasankhaso goleri athu takhati kusankha mo lakwika ndifake ziko athu ndosauka ande panopa ndikumva chisoni kuti masankho amene akubwerawo Amalawi mukhoza kupangaso decision imene kusankha mo lakwika kwa zaka 61 makhala mukusankha mo lakwika ande panopa mukhoza kupangaso chisankho mo lakwika fa masankho amene akubwerawo ndi masankho amene angathe kupulumutsa Amalawi kuti sopano tiyambe kuyang'ana zinthu zabwino ngoti tiyang'ane kwabwino kupita kwabwino. Ndeno zipani zonse zimene zinali kumbuyo achinani DPP amene president wake pano ndi Genius ama Tipex, then UDF achina PP MCP zipani zonse zakanika zimene zimuziwale sizingathandize so Malawi. The only chipani ndi msogoleri amene akufunirani zabwino Amalawi kuti kuyamba kumuzi ukafika town moyo wanu usinthe ndi Dr. Kabambe ndi UTM. Fundo zawo zimene akunena ndi fundo zofunira Amalawi kuti achoke mu mphawi umene akumana nawo panopa. 1993-94 napanga chisankho kuti tikhale ndi multi-party democracy zimene zizofunika koma panopa yafika nthawi yoti tipange chisankho sopano tiyambe kukamba za chuma za umphawi tiwaleko tisamangotina za democracy malamulo zimenezo tiziwale zimene zonza kale panopa tena zikamba za chuma kuti tingapange bwanji kuti tichukuke basi koma zimene tikupanga panopa izi zongopanga anthu mabwera ngati uje no kulibenso nthawi ya malamulo ino kulibenso nthawi yokambaso za democracy nthawi ino ndi yakuti ya umphawi uthe kwa zaka 61 ndakhala mu mphawi and panopa nthawi yakwana kuti tsopano tizingokamba zinthu za chuma nomo za democracy kaya za malamulo zimene malamulo sitidya malamulo sitimadya simakadya nyumba no sitidya malamulo. Masankho amene akubwerawo ndi masankho ofunikira kwambiri. Then kati ndione zipani zonsezi zimene ndazichulazi isone chipani cha UTM pasi pa Dr. Kabambe ndi amene ali ndi fundo zofuna kuthandiza Malawi kuti atukuke. Kabambe had the choice kupita ku World Bank kupita ku IMF koma anakonda dziko lake kuti afuna kuthandiza kuti lisinthe likhale pabwino. Ndi ambiri manoti
silivotera UTM timkhaulisa kabambe timkhaulisa no simukhaulisa kabambe muzikhaulisa nokha iwo ajani ndoleme andika muvotera zipani zinazo muvutika limozi pano pamene akuvutika ni ndana osamana vota MCP pano ndoje pamene akunjoya ambiri 99% akuvutika koma anavotera MCP amati tikukhaulisa ka ino ndechimozimozi apapa munthu amene angasinthise panopa Malawi kuti sopano iyambe iyang'ane mbali yabwino ndi Dr. Kabambe ndi UTM basi zipani zinazi muziwale zipani cha Jenyansa amene ali president wa DPP muziwale chipani cha MCP ndi mavuto amene mukumana nawo kumauza anthu muzikhalabe odeka pamene anthu akhala zaka 61 mumphawi ndi kumauza beda azikhalabe odeka then pali Manganya amene maiko usi pano angobwebweta zimene akubwebweta sizikuziziwa angofuna kuposisa anthu amene sakufuna ndi zabwino pali UDF pali PP angonena sitinganene za mbuzi panopa omuna kabaza no zaka 600 khanena zakabaza panopa tende zinena zinthu zokuti zimene zingatukule di Malawi tende basi tapasa anthu fundo zabwino zitukule Malawi. So it's only UTM ndi pasi pa Dr. Kabambe amene akudina fundo zabwino. Mining ndiofunikira kwambiri. Ndalama zizipezeka kunkuja local. Osati umane tikapeza ndalama kunja no ndalama zili momu chaka atenga ku budget kunkuja apa ngalokeri zipite ku mining 5 billion. Zinthu zofunikira. Manufacturing ndi abwinonso kwambiri imene kuzakhaleza ntchito so zambiri kumene koko. Manufacturing. Pamenena wango nena zinthu basi ngonamiza Malawi. Ndeya Malawi ambiri mukuposisika kuvutika muzavutika nokha iwo amene mwavoterawo azipitiriza manjoya. Kabambe panopa ndi only msogoleri amene angakoze di Malawi timpase mwayi Kabambe apange set foundation ya chitukuko cha Malawi. Atakhala Kabambe for the next 10 years ndolakhala kukonza foundation ya Malawi amakabwera msogolero wina kusogoloko azakhala wapeza kale foundation ili bwino so pana khoza mangonjezera kapene popo koma Kabambe ndi munthu amene akufunika panopo kuti akonze foundation ya chitukuko ya Malawi. Otherwise ngasilisanga Kabambe chaka chino a Malawi tizakhala mumphawi mpaka ino mufa mumphawi abwe wina zafaso mumphawi tizakhala choncho ndali kwa ina mana uta ku Malawi sungapezeka msogoleri wabwino iya zimene ndi boza la nkonkhoniza maiko enawo amene akumatu atukuka kunjako nakosa zimakhala choncho kwa mazapezeka nthawi amazapezeka msogoleri wabwino amene amatukula ziko ine panopa I think nthawi yathu yakwana msogoleri wabwino tampeza amene ali Kabambe katufuna ti Malawi itukuke solene Kabambe amene angatukule kuyamba kutukula ziko la Malawi. Zina zitaziyesa zinaganika zina zitaziyesa zakanika pana MCP ndi chakwera ndi wakanika DPP pasi pa mtalika amakanika mtalika makanika even kuyendesa Ministry of Education Ministry of Justice amati ndi lawyer mwana amakanika president amakanika mbiri imene amakwera mtalika ndi DPP ndi mbiri yankulu waoja ya pingwa mtalika ndifaka pano pakoneka ngati ndi anthu koma kopanda Peter Mtalika panopa ni Jenyansa and DPP is nothing kuli anthu akupha malubino anamuda Chilima panopa panga claim ngatuta amamukondo Chilima MCP namuda Chilima ndiko mumphaso Chilima si anthu abwino anthu awawa zipani izizi amala sizikufuna zabwino the only chipani chimene chingakuthandizeni ndi UTM pasi pa Dr. Kabambe loleni Kabambe alawe mboma akonze system yonse asuke pena palipose apange lay foundation ya chitukuko cha Malawi kuti amene akubwera next 10 years after Kabambe akazapeza zonse zili bwinobwino kena akazizamanga pamene popo koma nanga tika Kabambe salowa mboma chaka chino pa 16 panopa forget about kutukuka forget about it zafa mphawi.